ndimvere izi osatalikira komanso tikathapo mpange download video iyi musunge kuchitira pamawa ana obadwa pamawa kuti azamve kuti chinachitika ndi chani pa imfa ya Ben Longwe zomwambire Ben Longwe mwendo mwamvuta koma suru mwamvuta ngati this week kungoyambira last week mene fansa nami nimakamba nkhani za mwendo zosona nezo muna twice a day timakamba koma atapita kunzuzu anakamba injection kungochokera kumba injection mene po iwa amata kumba injection wa cancer kenako kuzampeza kuti si cancer ngokona nde ine ndikutha kuona ngati ndi plot from MCP anaguzana mwana ni madokta kumba injection wa poison slow poison chifukwa mukaonesesa sister amapanga phuma amapanga nophuma ngati kubanika kupuma kangero uje poison uchana mamfika nokuntima maso ntima uje ntima kamalephera kupuma manimvesa nde even so far bezi mauje mwendo uturu kabeza poison panopa zi poison although muntu amwalira mukona nde pamakhabeza mbiri komano I believe kuti ndi poison anambaya poison kunzuzuko ndi pano sinanga muntu odwala amangoti chiyosa ndi pasadokota chabwino komano it was so poison pano nafika no stage yokuti sanga nakathaso pangira mwina so ine ndikuona ngati madokta wawa namwe anaguza ndo MCP muna dokta mmoza na MCP amasakasaka nkupanga zite yetu alichi unazomvusa kisoni nena ita kuimba mo namba wasatu kuimba samu tuwa ya street nchamba iwa antu akuamba maso neko kuimba so street namba la yetu nde azosaenda kuma azosaenda mwazimvera nokha anamba ya Jackson akuti kumaganizira kuti ndi cancer sindinendo mwayimvera nokha nganiyo so timvere zimene anakamba Ben Longwe. I think zimene zizapanga lead ku imfa yake ya Ben Longwe tizimvere limodzi. I think imene ndi ya half an hour if I'm not wrong. I think 28 minutes and 19 seconds. Let us be there. Ndi kulandreno kundomvera kulikonso kumene muli lero lino pa 13th of March 2025 and it happens to be on Thursday. While my time says 40 minutes after 15 hours, which is 20 minutes to 4. Chigawo chimenechi chakumadzulo ndipo mbwalo limeneli muli ndine Charles Ben Longwe. Yeah, ndi kulandreni somotero kuno ku University of Hard Knocks Kachiwiri as I promised when ndibweranso pano tindi nkhani zambiri zimene tifuna kuti lero lino pomafika madzulo mwina tichite cover chifukwa nkhani zikungobwera mafailo ndeti kutengapo imodzi in 3 days time pomalero tifuna kuti tigabadule nkhani zingapo tsiku lake la lero. Yeah, ndekhani pomwepo muli ndine Charles Ben Longwe. Nkhani zake nzomwe zija za arrest zimene zakhala ngati kuti zili pa social media zikutrenda zikuyenda. Alright, lero tifuna tikambe za nkhani tigabadule za nkhani zimenezo. Alright, tamvesedwa kuna kuti Dr. Tupere Muluzi amene ali mtsogoleri wa UDF chipani chicha chodziwika bwino cha yellow chimene chinamenya nkhondo mdziko muno kuti mdziko muno mukhale democracy akumufuna kuna kuti amangenso Dr. Tupere Muluzi as it is on the social media. Alright. Yeah, ndipo nkhani mene tisukuta lerolo osati somwe amasewera musayang'ana nkhope anthu ajo ali mwabiti nyono ambere futi lero ayi lerolo tufuna tigabadule zimenezi. Tamvesedwanso kuna kuti akutafuna kumanga Professor Arthur Peter Mutharika mtsogoleri wa blue wa chipani chija cha DPP akutafuna kumangidwa ndi anthu ena achina Secretary General achina Mukito ndani afuna kuamanga anthu amenewo for no good reason ndikuti ndi dola mwala. Alright, ndikuti tu ndito la mwala. Mapang'ombe bwana pano tufuna kugabadulana zeni. Ndipo liso nkhani imene yokhuzana Shepherd Prophet Shepherd Bushiri amene alikale mcustody kumangidwa ndi mkazi wake akuti akubwera ku South Africa. Makosana ine ndi Charles Ben Longwe.
Ndiro ndifuna mundivesesa. Our government ndizisakaniza ndizizungu chifukwa choti nkhanizi kumapita pa social media zimapita pa YouTube kuti anthu ena ake nawonso azimva, so ndizimenya kasakaniza kachizungu kankothokako plus chichewa chathuchi ngati si chitumbuka ngati si chiyawo ngati si chitonga tizika mepo kuti aliyense azimva zimene ndifuna kuyankhula. Makosala dziko lino la Malawi laberedwa osati masewera, kuberedwa. Ndikati kuberedwa makosana mavuto amene tili nawo wa it's because if you taberedwa maniva taberedwa nziko muno taberedwa. Ndifuna mumvesese amayi ndi abambo ngati mukugona ndi njala inu kunyumba kwanu nziko muno ife taberedwa pa zaka 10 takhati kuberedwa nziko li ziko nobwe zilili patali kuopsa koma dziko li taberedwa ndendi inene chonchi. Nziko muno muli milandu ikulu yokuza na zune sata amene anabera system sana kabe nchalichi sana kabe kaya kuti koma system ya boma yonse kuba ndi anthu aboma kuyambira chipani cha DPP kuzafika chipani chimene chichi cha MCP kuba kupakula chimene kupakula taona anthu ife muboma limene lilacha kwirali akutenga magali moto kumaka bweza ine yanga indikubweza gali moto iyi. Taona zinthu nziko muno anthu apangidwa suspend koma osapangidwa prosecute kumangidwa kuna kuti this one was involved mu milandu ya zunesala. Taona anthu akukhulukidwa mu dziko linolo kukhululukidwa ataba misonkho ya Malawi ndi zunesatu kukhululuka. Mayona ameneyo taona ife anthu akukhululuka akukhululukidwa milandu yopya kwambiri ya mabilion US dollars kuberedwa dziko la Malawi kumakamangira zitukuko kunja ndi zunesada ndi government officials ziko ndikumasauka ndikukhala pamene papa kuti tilibe olo helicopter kuchani ku MDF tilibe olo ndege ku MDF taberedwa dziko muno. Muzipata mankhwala mulibe muzipata mungo chitika chisa ine I went to the hospital chifukwa cha mwendo wanga olo ndimachita produce ma audios makosana ndili mapain osati masewera ndi mwendo wanga umene ndikumvera kupweteka osati masolo ndi hip joint kupita kuchipatala kujako doctor kumakungo ndi yang'ana mwendo ndikundiuza kuti uli ndi cancer. Iweyo kungo ndi yang'ana no examination no uli ndi cancer tiye ku palliative care unit kukandi mwesa zimankhwala zima drip zotere choncho kupeza kuti mwendo wanga kutsiku lomwelo kuyambira kuchipatala wesi timwendo kuzaza kutupa chipatala cha boma chimenecho. As I'm speaking right now, I'm losing my hair like no man's business. I don't have hair. Sisi limo ndangodisiya mumwemu koma kungoligunda chonchi likungoyoka chifukwa cha zipatala za Dr. Lazarus Makathi. As I'm talking right now, I'm in serious pains. I'm even afraid to go to the hospital. Chifukwa when you are recognized kuti uyu amapanga izi ndekuti iweyo basi ufa. Tukulolera kukhala ndi moyo mapenzi koma kuopa kuti ndipite kuchipatala akangondimaliza fandimaliza kale mboma la Dr. Lazarus Makathi chako no medication kupita kuchipatala private side kukupanga admit no medication iwe kumakagula mankhwala kunja kumamwera mchipatala kukuchajanso kamapita ulipire ndrama zandichitikira ine dziko muno mwayiona imeneyo zandichitikira ine nziko munomo mmene ndikunena pano pamwe very serious pains osati maswa mukamandimva ndikutusa maudi osena jamatusa ndili mchipatala mwendo kundipweteka osati masewera dislocation on the hip joint imene yachita disable misempa ina yona kuti magazi akuyenda bwinobwino mwendo uli chitupire ndikugona movutika kuyenda movutika. I'm not okay. Muzipata smet mankhwala mulibe. Why? Because our government has been boma la tula beredwa. The system has been robbed. Dziko la tuli. No one wamene akubwera kuna kuti let us arrest those people anthu amene my intruders amene atibera nziko muno atina zune sata akukanika kuti ampange interdict abwere kumala kuno azankhe milandu afuse na Dr. Lazarus Makathi chakwera anzika manda amene ali a chief justice ku judicial afuse
Why Zune Sata is not interdicted kuti abwere ku dziko lino asaimbidwe milandu ya corruption. Tafusena Minister of Justice Amvalo. Why Zune Sata is not given a warrant of arrest kuti abwere kuna must be interdicted abwere kunoko azanke milandu ya heavyweight imene anabera dziko lino misonko ya Malawi yankani ma billions in US dollars. Mwaiona imeneyo akukanika kuchita zimenezo. Zune Sata is in UK, is enjoying his life, everything is okay. Ziko lino laberero likusaukira every day. Mubomba limene Dr. Lazarus Makafe Chakwera bomba la MCP tikachoka menepo ngakhale mu dziko mumwe muno tikuberedwa nthawi zonse tilibe forex dziko likukhala bankrupt. Ndikumalemera atu, ndikumalemera chipani, dziko ndukapanga. No one has been arrested for robbing this country. Mwaiona imeneyo? Kani yovuta kwambiri. Zona lero tizika kamba nkani ya Prophet Shepherd Bushiri akuti anapanga money laundering ku South Africa mu church. Lero boma ndi judiciary Amvalo as Minister of Justice and Zikamanda as Chief Justice ndi ena onse kumene koko ku DPP Director of Public Prosecution lero mukunena kuti mukumanga Bushiri ndi mkazi wake abwerere ku South Africa azikayankha milandu ya money laundering ya charity azikayankha milandu ya fraud in charity church. Osati kuti wabera dziko la South Africa iyayi, osati kuti wabera dziko la Malawi ayi, koma money laundering nyanchali chimwachi apita akayankhe milandu amene ali ndi milandu yaikulu is a criminal. Lero mandisekera mukuti apite ku South Africa akayankhe milandu. Mwaiona imeneyo pamene dziko lino likulephera kumanga anthu amene abera dziko lino amene akubera dziko lino on a everyday basis for 10 years. One man is stealing from this country. Boma likulephera kuti limange mwenye uja amene ali ku UK Zune Sata. Lero mukuti mukumanga Bushiri, lero mukuti mukumanga Atupere Muluzi, lero mukuti mukumanga Professor Arthur Peter Mutharika, lero mukuti mukumanga ndifuna ndikuuzeni muno nkampira nziko muno. Muno nkampira. If that is how you strategize your politics, kuti tikamafika huku tizamba kupanga izi, you are lying to yourselves. Okay, let me tell you. Kuna kuti na Malawi ndinopusa, ndinopepera, let me tell you. Ku South Africa, in Dakar 24 years, and I'm still there. I'll go back to South Africa. 24 years, ndindiana ku South Africa. In 24 years, ndaona mchalichi, amapanga fraud, mchalichi, apita akayankhe milandu ku South Africa. Kunoko kuno kulivuto lalikulu. Ndendufuna ndiyankhule chonchi. Musana mange Professor Arthur Peter Mutharika. Musana mange Dr. Atupere Muluzi. Musana mtumize Shepherd Bushiri ku South Africa. We are demanding Zune Sata first abwere kuno ku Malawi kuno. In Charles Benrong, I'm demanding Zune Sata abwere ku Malawi kuno azayankhe milandu ya corruption. All sajali involved pa corruption yobera dziko siyani we want charity you. Munse want charity. Achakwera samaba ku assembly ziku. Antu ku assembly zisagwada ndaula anamangidwa. Siyani za charity izo. Tabwera ni kuno tienti kambirane nkani ya dziko limene laberedwa dziko la Malawi. Within 4 years or 4 to 5 years of Dr. Lazarus Makafe Chakwera, almost 13 to 14 trillion kwacha imene yasowa dziko lino. Achakwera kulephera kuyankhula sona mu parliament chifukwa cha ndalama za nkhaninkhani zimene zasowa dziko muno. Ndikumana kuti dziko lino li bankrupt. Anthu ena anatenga ngongole 4.1 trillion dziko sinakhale bankrupt. Koma Dr. Chakwera 13 to 14 trillion imene dziko lino situkudziwa kuti yapita kuti. Lero mukanene kuti tikamwimbe mlandu Bushiri asipita azikankha mlandu ku South Africa. Mukuti mfuna kumanga Atupere. Nkhani kaya shuga kaya chani kaya kudwangwa. Mufuna kumanga Professor Arthur Peter Mutharika. Mufuna kumanga na Malomba. Amukito. Mufuna kumanga Patricia Kariati.
Muftandoza chani. Mutandoza chani. And to many involved pankani ya corruption, heavyweight corruption in your government. In your government, and follow as a minister of justice in your government, in your ministry, you've got records of those people who have raped this country. You've got records in your office, who Capital Yellow, of those who have raped this country. You've got Lisiantu, Imena Chagwelana and almost 83 people involved in Zune Sata's corruption. You've got names of the judges who were involved in Zune Sata's corruption. You've got names of government officials who were involved in Zune Sata's corruption. You've got the names of those people, the activists who were involved in Zune Sata. Timangoda Badugutikodi, Mactivisena Wangusadira Nosa Mutusani Branch. Activists amenalali active mdziko muno umabanga ma demonstrations ovuta kwambiri mdziko muno amangokulondola ono muzipanga zolakika sakutsusa timadabatu. We suspect kuti some of the activists amena are involved in Zune Sata's corruption ndi amena amakunkulondolani olo mulakwe amangokuombelani manja in this